Hangrai gararak Dumbur titemuk Senam zagararak Au Lamsugo haino hai kapuni Tripuri tahun tei bukurok Taklaini Dumbur Mela Hneimano agi nislai kisa juda Hneino jeng hneimano Bahai hnkei seman ebakeba hamsa rogo Tir yatri rogni bagai Lama kinar-kinar khlai tongthai khor senam jakmani Phiaba taklai hnkei tuibai phenangai no titok thangnai rogni bagai tongthai senam jakha Dumbur Mela dati nongna nai tongo jeng jotono sawi mano salchoya Dumburo manasi sorok mano karai bekring rok khibinai rok phaimani ukokno jeng bebakno sawi mano Mela ganarek kabangma lukurok no segangni jimin no phai tongsoka obdaikeno mangpli Tripuri khorango kasai pheka koifang Surendra Chaudhary kamini Sasidun Tripura yo sini Sri Doima Doinsa hoidesa nira sada santi sob seba khlayo bekrengbo khoyo ire bekreng khialai mukto mo kono goya gase Brindaban nangya goya gase Brindaban bo modo laisong iro hayai puja khlai sini nupung nok samasto kesu santi ong mai sugara sana kripa khlayo eta woi beni mela mili hone sakang jeng phayai iro jeng mar phayo mano seba ma khlai phayo alai iro seba khlai ja thanai rao Bogira sagai nungai alam dekai thama kono samasya kre. Obdai klaino boromnang Nagendra Tripura khwaifangni bosawi khnarakha chrairok Dumbur rok nuyakho aboni bagai tur buklai tei manasibo surok tei ni bagai Dumbur yako sekangno phaikha nai. Barawa habo sopaja tongo ai nainani musugnani mela bakha deyo sok ai bini bagai tini ani kharokni kaijak jamai tongo logeyo Tayani saru bini poribar, tayani poribar, dui family sing tini tour day family. Tayi ni tawo mai sagai ayang narkel bagan ya narkel kunja orang thangnai, siang berthain berthainai. Mela ira phai tongthoha jaga rok nukphaiye. Amna sini si doima doimphani sristini simni ama. Mela bakha tongthowa ira asadjo jinisok akabang matong najak nai. Dinda tawago thain soidio narke kunjago barayawana sthangalai tikena mannai nungnai ayang abona sini jesing dui poribar tur deye phaimani abte hai klaino buku khorokni bo sawi khnarakha manasi surokna phaimani kokno khobui tamo chalai kha ni kokbo manasi surok phaya ani manasi tongo waktan thai tawra thai lai manasi surok phaya Lani loge ani kotoi bukya ani besabure chamure jeng japore bar fiat le udirge lata matai repulai masa lai tong asen yang halai au den para dino kumat parane brok den para sengira mane manasi tongo wok tan phaithani bagai halai togra phaithani bagai aithani bai mala khwa sung sopai ha halai sung tabok mai sai tongo Wakan songjak, tokan songjak, arat hakulok songjak. Bobai sai cowo tabok, anglau bongkul ni borok. Sabrung division ni. Kaponi Tripuri takuk tei bukurok optai klaino Tripuri khorang bai kerngri tongdi Tripuri khorang jesek mansang jara norok no Dumbur ni pati mnodogui update rui tongnani bagai chai togui tongnai norok nai tongo Tripuri khorang. Putul thangbai ka jalmot shimurui Nai kebo kere